Selâm aleykum, sayğılı seyirciler! Baar mevsimi başlandı, lâkin ayazlı avası bile dersiñ hatırlata bizge, bu baarniñ vaqiaları adiy olmaycaqtır. Qırım yarımadası kene siyasiy muzakerelerniñ merkezine kire ve qırımtatar halqınıñ sabitlik imtianı devam etmekte. İşte ögümizge çıqqan vaqialarnı bugün yüz-yüzge Qırımtatar Milliy Meclis reisi, Dünya Qırımtatar Kongressiniñ yolbaşçısı ve Ukraina millet vekili Refat Çubarov ile muzakere etemiz. Refat ağam, studiyamızğa hoş keldiñiz. Hoş buldıq. Mümkün olsa, subetimizni hayırlı tarafından ve böyle bir sualnen başlamağa ister edim. Ögümizdeki, meselâ, üç ay içün esas ğayeleriñiz, maqsatlarıñız ve ümütleriñiz neden ibaret? Şimdi bu böyle çoq çabuk böyle deñişmeler olğan dünyada bazı beklediklerini bile evelden seslendirsem de, amma belki yerine gelmez, çünki çoq faktorlar bar. Amma elbette şimdi bütün çalışqanlarımız ve ümüt etkenimiz ve oña davrandığımız bu azırlanğan Ukraina Anayasasına Qırımnen bağlı deñişmeleri gidirilmesi ve bütün şimdi yapqanlarımızın onıñ etrafında. Refat ağam, bazı tahminlerge köre, bu deñişmeler, yani Esas qanunnıñ deñişmeleri bu baarde endi parlamentte baqılmaq mümkünler, degen fikir seslendirilgen edi. Siziñ tahminleriñiz nasıl? Bir afta evelsi Cumhurbaşqanınen bile qısqa şekilde olsa da, amma Ahtem Çiygoznen körüştik ve mahsus bunı qonuştıq, dedik ki, bu deñişmeleri Ukraina Yuqarı Şurasınıñ Bu oturımınıñ devamında baqmağa kerek ve birinci basamaqlı qararını mayıs ayınacek qabul etilmesi kerektir deyip, onıñ diqqatını buña çektik. Yaqın künlerde işte bu subetimizi devam etecek. İnşallah böyle de olur. Refat ağam, ya kene de çoqusı vatandaşlarımız da telâşlanadır ve qırımtatar halqına destek bildirgen başqa halqnıñ mensupları da bunı qayğıradır. Bu qanunğa deñişmeler kirsetilmese, böyle taqdirde Meclisniñ, meselâ, nevbetteki Şimdi yapacaq baqıñız, men areketleri bunı barmı? açıqtan söyleyim ve bazı yayınlarda da bunı açıqlamış edim. Bazı arqadaşlarımız o qadar buña, bilesiñiz, böyle boş baqalar da, dersiñ ki, işte, mana, biz azırladıq ve yarın öbür kün Diger tarafları hamman biz istediğimiz kibi buña qol tutacaqlar ve eger tutmacaq kibi körünse, başlaylar çeşit türlü böyle kendilerin işte düşüncelerini açıqlamağa. Burada bunı çoq doğru añlaması kerek, Ukraina Anayasasına deñişmeler kidirmek içün çoq İnce, inceliklen, inceliknen böyle davranmağa kerek ve çeşit türlü bu qararnı qabul etecek çeşit türlü taraflar bar. Bu taraflardan hepisinen işte bir fikirge kelmege kerek. Ve bu çalışmalar gittiği vaqıt bazı çetlerden böyle keskin sözler seslendirdiği vaqıt bundan fayda degil da zarar ola. Men eminim, Bizler azırlağan deñişmeler ve bu deñişmeler, birinciden, qırımtatar milleti, Qırım yarımadasınıñ tamırlı millet olaraq köstergen deñişmeler ve bu sebepten muhtariyetke qırımtatar milletiniñ aqqı olmasını Anayasada köstergen bütün bu noqtalar yerinde olacaqlar. İşte, çalışayıq buña. Refat ağam, bu deñişmeler em halqara seviyede Qırımnıñ azat etilmesi içün büyük bir esas anahtar olması mümkün olğanı aytılaydı. Em bunen beraber Qırım ealisi içün de deñişmeler belkim amelde birden is etilmese de, amma büyük bir ümüt beredir, bir bildirüv oladır. Ve işte Qırımda böyle ümüt ve ümütsizlik arasında insanlar yaşaydır. Şimdi böyle belkim biraz felsefiy sual olur. Milliy areket sovetler vaqtında davranğanda böyle ümüt menbaası pek te çoq yoq edi, yani haberler taraftan, bilmeyim, dünya siyasetiniñ Sovetler Birligine yapqan tesiri aqqında çoq malümat yoqtır. Şimdiki vaqıtta belki de bir taraftan sanktsiyalarğa, başqa taraftan Ukrainanıñ yapqan areketlerine, üçünci taraftan, bilmeyim, Rusiyeniñ maddiy zayıflığına köz taşlanıla qırımtatarlar tarafından. Amma siziñ fikriñizce, Şimdiki vaqıtta bu ümüt ve ruhlanuv menbaası qayda tapılmaq kerek? Bu insanlarımız er zaman kendi ümütlerini saqlamasına ve bu hayatta taymaz, taymağan, taymağa içün. Birinciden bu adalet printsiplerini köz ögüne alışları kerek de. Ve bugün, misal içün, eger insan öyle düşünse de, mana, işte, biz adalet yolundayız, biz onı yaptıq, bunı tırışıyıq, amma bizleri añlamaylar ya da dünyadaki küçler öyle bir davranıylar ki, bizge yardım kerekli qadar olmay ve böyle, öyle körünse de böyle, Amma bu attikligini azlaştırmağa iç mülkün degil ve adalet yolundan başqa bir çetke aylanması iç keregi de yoq, em mülkün de degil. İnsanlar er vaqıt işte kendileri bu emin olğanlarına yerine ketirmek içün ayırğan kendi yollarınen gidişleri kerek, o zaman etrafı deñişir. İnsan bu adalet yolundan kendisini uzaqlaştırmasın. Bu çoq müim. Bazı yerlerde öyle ola bilir ki, etrafımızdaki olğan şartlar bizge faydalı kibi körünmez. Amma biz ne qadar kendimiz böyle ümütli insanlar ve kendimizin ümütimizden çekilmediğimizi köstersek, bizge yaqınlaşacaqlar çoq olacaq. Bu, söylediğimiz kibi, aynı sovet zamanında edi. Yüzlernen vatandaşlarımız Qırımğa qaytmaq içün, cumhuriyetni yeniden tiklemek içün, adaletni tiklemek içün meydanlarda ediler, imzalar imzalar ediler, hapiste olar ediler. Amma aynı zamanda yüzlernen de diger insanlarımız, Ay, yeter endi, Qırımnı körmeycek, Özbekistanda yerleşeyik, hayat bir denedir, başqa hayat olmaycaq, deyip, kendileri olmaycaq mektüpleri Moskova, Politbüro ya diger yerlerge imzalayıp, işte halqnıñ isteklerine qarşı çıqar ediler. Şimdi de öyle insanlarımız bar Qırımda. Men bugün bu KİPU universitetiniñ bazı yazğanlarınen tanıştım. Bu dekabrniñ soñunda tanıştılar. Tap Birleşmiş Milletlerge mektüp yazalar ve dibinde imzalar bar. Men şimdi o adamlarnıñ adlarını çıqarmayım, amma bu bugün milletin istegine qarşı imzalağan kişiler onı düşünseler ki, yarın-öbür kün utanmağa vaqıt kelecek. Onıñ içün milletten birisi ayırılmasın. Refat ağam, bu mevzunı da birazçıq terence devam etmege ister edim. Siz özüñiz 2014 senesi iyün ayından berli Qırımğa kelip olamaysıñız, yani sizge Qırımğa kiriş yasaq etilgen ve endi aman-aman dört yıl devamında siz bütün faaliyetiñizni Qırımdan tış alıp barasıñız. İşte, Qırımda qalğan bizim vatandaşlarımız işğalniñ beşinci yılında özlerini nasıl alıp barmaq kerekler, siz bunı nasıl tasavur etesiñiz ve mümkün olsaydı, boysunmaq ve boysunmamaqnıñ sıñırını nasıl çizip olur ediñiz? Biz bu mevzunıñ etrafında da çoq qonuşmış edik, başqa televizion kanallarda da. Şimdi kerçekten de iyülden başlayıp, beşinci iyülde men evge kirmey istedim vaqıt, Qırımğa kirmey istedim vaqıt, maña yasaqladılar ve gidirmediler. Ondan soñ mahkeme davaları da açıldı ve şimdi meni tutmaq içün qarar alındı Moskvada ve bazı diger ülke, bazı ülkelerge barmağa olmayım şimdi, çünki oralarda Olar hapiske ala bilirler Rusiyeniñ qararınen. Amma şimdi oradaki vatandaşlarımız endi dört sene içinde hepisi bu boy sunmağa nasıl ola bilir ya da kimler nasıl bu qırmızı çizgilerni ya da bilmeyim bu işte geçtiler, bunı yahşı ögrendiler. Birinciden bu rus işğalcilerin tarafına açıqtan keçmesi mülkün degil, olarnıñ taraflarını alması mülkün degil ve olarnen beraber Qırımnı Rusiyeniñ içinde böyle quvet Rusiyeniñ içinde qaldırmaq içün areketlerge girmemesi kerek ve insanlarımız bunı yapmasınlar. Biz çoq yahşı añlayıq ki, orada insanlarımız qorantalarını baqacaqlar, balaları bar, Er bir taraftan bile güvenlik meselelerine diqqat olacaqlar. Amma bu sıñırlar bilgili. İşte, varıp rus işğalcilerniñ yanında bir sırada olmasınlar. Bir sırada olmasınlar ve olarnıñ seslendirdiklerini bizimkileri seslendirmesinler. Mana on sekizinci martta, misal içün, Qırımda bu qanuna qarşı Rusiye Cumhurbaşqanınıñ saylavlarını keçirecekler Rusiye tarafından. Ve bizimkileri bazıları saylav komisyonlarınıñ azaları oldılar. Bu azalılıqtan çıqsınlar, çünki saylav komissiyalar bu saylavları azırlamaq azırlaylar ve keçirecekler. Ukraina qanunlarına köre bu yasaqtır. Ve işte böyle böyle olayların içinde olmasınlar. Rusiye işğalcilerin sıralarınıñ içinden bizimkileri kimler bar, çıqsınlar. Qalanları oradaki becerdiği kibi yaşasınlar. Ocapçe mı çalışsın mektepte, bileyik, zor çalışması, oradaki bütün bu qanunlar deñişildi, ya da doktorlar olsun, ya da hastahanelerde işlerini alıp barsınlar, iş adamları, digerleri. Sovet zamanında nasıl çalıştıq edik? Bazıları barıp bu Moskovaya qıçırır ediler, biz Uzbekistanda begeneyik, Uzbekistanda yerleştik, bize Uzbekistanda er bir şey olsun, Qırım bize kerek yoq der ediler. Amma bu, bu böyle soyları pek çoq az edi. Millet, bütün millet ayaq üstünde edi, Vatana qaytacaq, Qırımda yaşaycaq, Qırımda muhtariyet quracaq. Aynı zamanda em yaşar edi, em milliy areketniñ içinde edi. Refat ağam, Dünya Qırımtatar Kongressi qırımtatarlarğa hitap etip, yani Qırımda yaşağan daa çoq vatandaşlarğa hitap etip, böyle bir beyanat yerleştirdi. Onıñ bir qısmını oqumaq ister edim. Sayğılı ve tirenişken, tirenişinen bütün dünyağa örnek olğan halqımız, işğalge qarşı sarsılmaz ve tik turuşımız bütün dünya milletlerine tarihte olğanı kibi bugün de ibret oldı. Qırımtatar halqı insan haqları, huquq ve demokratik qaidelerge bağlılıq ve şiddetsizlik printsiplerinden bir adım bile ayırılmayıp, işğalci, işğalge, işğalcilerniñ ve işbirlikçilerniñ basqılarına boyun egmedi ve boyun egmeycek. 4 seneden berli halqımıznıñ yaşağan felâketlerin sebebi Rusiye Federatsiyası ve onıñ ahlâqsız işbirlikçileri ise bugün sizlerni 18 martta yapılacaq sözde prezident saylavlarında iştirak etmege çağıra. Şerefli ve cesür qırımtatar halqı pek yahşı bile ki, işğal altında yapılacaq bu saylavlar da huquqsız, qanunsız ve ahlâqsızca başqa bir oyundır. Tarihı haqsızlıqqa ve adaletsizlikke qarşı küreş ile yazılğan qırımtatar halqı bu sözde saylavlarda da iştirak etmeyip, ahlâqsızlıqqa kerekli cevapnı daa bir defa berecektir. Dünya Qırımtatar Kongressi halqımıznı bu saylavlarğa qoşulmamağa çağıra. Refat ağam, işğal altında yapılacaq bu saylavlar da huquqsız, qanunsız ve ahlâqsızca başqa bir oyundır. Nasıl bir oyun aqqında söz kete bu yerde? Şimdi baqıñız, bu Rusiyedeki olacaq saylavlar, Cumhurbaşqan saylavları, şimdi öyle bir keçirilecek ki, ötkerilecek, oradaki böyle demokrasi, açıq saylavlar yoq. Ve olar istediklerini Putinniñ qazanmasına kösterecekler. Amma burada ekinci plan, planlarında bile bir ekinci istekleri de bar. Şimdi bütün dünyağa Qırımnı bu saylavların içinde ayrıca köstermege azırlanalar. Şimdi misal içün Rusiyeniñ bütün bu topraqlarında bu saylavcıların saylavğa kelgenleri, bilmeyim, 75 mi 80% olsa, Qırımda olar mahsus daa çoq ziyade köstermege tırışacaqlar ve yapacaqlar bunı. Olmasa da bile yazacaqlar bunı, yalannen yazacaqlar. Ve şimdi dünyağa böyle köstermege isteyler: Mana biz Qırımda saylavlar keçirdik, siz ne deseñiz deñiz, qanunsızmı, haqqımız barmı, amma bu saylavlar kösterdi ki, Qırımdaki yaşayan bütün insanlar bu 2014 senesi olğan kendileriniñ qararlarını Rusiyeniñ bir qısımı olmasına içün daa bir kere de tasdıqladılar ve olardan, misal içün, 86% saylavlara keldi, 95% Rusiyeden olması içün işte bu saylavlarda Cumhurbaşqanını sayladılar diye böyle bir işte böyle bir şou kibi köstermege tırışalar ve bu şounıñ içinde Rusiye içün eñ önemli qırımtatarlarnıñ rolü. Ve qırımtatarları şimdi olar bu spektaklniñ içinde, bu serginiñ ortasında ayrı köstermege isteyler. 18 mayısta biz bunı körecek. Bu televizionlarda mahsus gruppalar şimdi ayırdılar. Orada Qırımda bu jurnalistler, gruppalar, operator, televizion operatorları ve qırımtatarlar yaşağan yerlerde işte böyle dersiñ ki, bile çoq gülümsürek, böyle şenli, böyle tantanalı şekilde qırımtatarlar saylavlara keleler ve Putinni destek eteler deyip, böyle bir süjetler azırlaylar. İşte bizimkileri bu oyunların içinde iç olmasınlar. Çünki bu oyunlarnen. moment Putin öyle düşüne. İşte bütün dünyaya kösterecek da ve Qırımnı kendisiniñ ardında qaldırmaq içün, Rusiyeniñ içinde qaldırmaq içün bir türlü fayda körecek kibi öyle düşüne. Amma dünya bu spektakller ne olğanını endi çoqtan añladı. Ve bu spektaklde, olar şimdi azırlağan bu spektaklniñ de iç bir türlü bile dünya içün rolü olmaycaq. Amma insanları bu oyunlar bulaştıra bilir. Onıñ içün bizimkileri bulaşmasınlar bu oyunlarda. Refat ağam, vaqtımız pek az qala ve kene de bir bunı soramaq ister edim. Öyle mümkün olması mümkünmi? Yani Rusiyede bu saylav adlanğan merasimniñ neticesinde er kesniñ tahmin etken şimdiki devlet yolbaşçısı degil de, başqa bir namzetniñ o yerge tayin etilmesi mümkünmi tehnik olaraq? Burada aslı düşünmeye de kerek yoq. İç olmaz. İç olmaz, çünki saylavlar olmaycaq Rusiyede. Saylavlar şou kibi kösterilecek, amma olarnıñ içinde Putini kene de nevbetteki yıllarğa qaldıracaqlar. Saylavlar yoq Rusiyede. Refat ağam, ve bu yerde kene de em basqı şekilinde insanlarnı celp eteler saylavlarğa, ve başqa taraftan küçlü bir propaganda maşinası da çalışmaqtadır o yerde. Mümkün olsa, bir cümle ile o taraftan seslendirilgen cümlelerge cevap bermeñizni rica eter edim. Meselâ, deyler ki, qırımtatar tili Qırımda devlet tillerinden biri oldı. Ne dersiñiz? Oradaki bizi seyir eten insanlar etraflarına baqsınlar. Ne yerde orada qırımtatar tili? O mekteplerinde mi? Ya da bilmeyim akimiyetlerde mi? Ya da varğan bilmeyim bu devlet ofislerinde mi? Bu hepisi, ebet, bu sovet zamanı kibi. O vaqıt da er bir millet aynı aqlarında edi. Er bir millet kendi toprağında yaşar edi. Öyle söyler ediler bizge ve Konstitutsiya da hepsinden yahşı edi, amma bizim milletimiz sürgünde edi. Şimdi de aynı öyle, söyledikleri böyle dülber körüne, amma hayatta hepsi yalan. Qırımtatarlar reabilitatsiya etilgenler, deyler. Onı da kendileri etrafına baqsınlar, ne yerde reabilitatsiya oldı, ne oradaki bizim bütün bu köylerimizin adlarını yeniden tikledilermi, eski adlarını, ya da bilmeyim orada bütün bu akimiyetni qurmaq içün bize Çeşit türlü huquq normalar berdilermi, yoqsa bizim oradaki muhtariyet qırımtatar muhtariyetimi? Ne yerden atıldı, tanıldı? Ebet, qanun çıqtı, amma başqa bir şey yapılmadı. Refat ağam, musulmanlar içün, meselâ, hac imkânları arttı ve Cuma cami qurula Aqmescitte. Yüzlernen musulmanların evlerine sabadan kelip tentüvler yapalar, yüzlernen balalar babasız qaldı, 64 dane kişilerimiz şimdi hapisteler ve bütün oradaki musulmanları ezeler ve kendileri sayğan Qanunsız qurulğan camileri, olar öyle añlatqan camileri şimdi yıqtıralar ve bir dene bu bizim büyük camimizi qurmaya razı olduqlarını bütün dünyaya kösterip, işte bu yalanları dağıtmaya isteyler. Arqadaşlarımız burada kendileri düşünsinler. Çoq sağ oluñız, Refat ağam. Siziñ fikirleriñiz içün sizge teşekkürler bildirem. Studiyamızğa kelgeniñiz içün de çoq sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, bugün biz Qırımda olıp keçken vaqialarnı yüz-yüzge Milliy Meclis reisi Refat Çubarov ile muzakere ettik. Sizge de hayırlı vaqıtlar tileymiz. Sağlıqnen qalıñız.